Go̱r ɣöö just bia ruac tɔn al dee, bia rɔ pal piny bia liŋ. Kä mi wi̱i̱ jɛ ji̱n dämaar mi wi̱i̱ share kɛ ba wä jɛ ni ti kɔn dɔ̱ŋ bi jɔw. Message dee mɛ, kä mɛ gaat Nuɔrɛ diaal tin kɔn jɛ kɛ Jubɛ. Gaat Bentiu, gaat Nasir, gaat Akoba, gaat Pangak. Yɛn Nuɔrɛ kä ŋuan. Kuayɛ lar yɛn ci mar ni Nuɔrɛ diaal kɛ luäk dee mɛ dɔ̱ŋ kam gaat mar ti kɔ jɛ kɛ Jubɛ. Ko ti jɛ kɛ Jubɛ kɛn gaat Nuɔrɛ kä ŋuan kɛn diaal. Lar a yɛ ko bia liŋ kɛ jal nan jäl kɛ kɛ ben diɛn ni kɛ Jubɛ. So kɛ jɛ nan dɔ̱ŋ jiɛn kɛ gaat Nuɔrɛ. Gaat Nuɔrɛ mi kɛ wä jɛ kɛ. Cup diɛn ben a biɛ yi kɛn a miɛt. Gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ mi jäl kɛ kɛl ja̱ŋ mi kɛ nɛy da̱r rɛw kiɛ nɛy da̱r diɔ̱k ba gaat Nuɔrɛ ba kam piny. Ba ja̱ŋ ba jiök wurɛ. Thɔŋ mi ni bi wee gatdɛ cɛ jiɛn. Cɛ ben ben Libya. Just dɔ̱ŋ bikɛ ku yɔr kɛ kɔn gaat Nuɔr ti ŋɔn tɔ̱ kɛ Libya jɛn gatdɛ täm yɛ tekɛ ca̱r in yɛ te 3 cuut. Jɛn yɛ cop. Kɛn gaat Nuɔr nak kɛ bin a miɛt kɛnɛ diɛt kɛnɛ a biey. Nä na nak kɛ ja̱a̱ŋ. Cuɔl kɛ ji̱ a bi̱em nɔm tëë kɔn ɛ a nä. Yɛn kɛ dee wal mi jadid na ni lɛ a ruac kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p mɔ ni gaat Nuɔr mɔ jɛ guic kɛ bin ka miɛt kɛnɛ a bi̱em kɛnɛ diɛt kɛnɛ a miɛt kɛnɛ a biey. Ko jɛn gua̱a̱r na ni nak kɛ thi̱n nɔ gaat Nuɔr ɛ kɛn. Mi yuwä go̱o̱l ya biey nɛnɛ wi̱i̱ kɛ rɛy ruɔ̱p. Ba yuwä käp ɛ kɛn wani mi ya i̱ käp ba i̱ naar rɛy ruɔ̱p wani. Tam na nɔn tekɛ. Ɛ jal lan jäl ɛ gaat Nuɔr kɔn bi kɛ Libya tɔnä. Nɛy di kɔn ɛ nak kɛ. Cuɔl kɛ ji̱ a bi̱em nɔm dee kɔn ɛ anä. Ji̱n gat Nuɔr wi̱i̱ jɛ biɛ ciɛɛr. Ko ba wä jɛ ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p mɔnä duɔ̱ɔ̱p ben a miɛt kɛn a biɛ jɛ lɛ̈k ɛ guiy garɛ jɛ i̱ gat Nuɔr ɛ kɛ thuk jɛ kɛ yɛ thuk. Kɔn Nuɔrä mi man ni kɛɛl thilɛ mi dee kɔn tiam. Mi jäl ni kɛɛl bä ni te kɔn i̱ a lar Ŋundɛŋ tha̱a̱ŋkiɛn derɛ kɛ päl. Ca na dee jiɛɛkɛn. Ɛ jɛn ɣöö thilɛ lɔc kɛl mi manɛ mi dɔ̱ŋ den ɛ luɔ̱ŋ kɛ mi nan dɔ̱ŋ den lär kärɔɔdan. Ko tämɛ ni ɣöö dɔw bɛ wakä Jinub mëëdanä. Tuuc yɛn ji̱ Bitiɛw. Bitiɛw mɛ ɛ jɛn ni tuuc jɛ ni ɣöö bi na nyiëëŋ ja̱ŋ kä Jinub ɛ jɛn ni kɔc jɛ räw. Mëë cɛ räw jɛ mɛ nämɛ guut ɛ wä nikä wɛ nään ɛ gat Lɔkä wɛ nään ɛ gat Pangak wɛ nään ɛ gat Nathɛr. Ko tämɛ mëë yi̱th rɛy Nathɛr. Kɔn diaal ɛn rual ɛ wa nyienyɛ, nyienyɛ, nyienyɛ. Ji̱n ina bi nyel kä ko̱o̱r kä ci te thi̱n. Thilɛ. Nathɛr mëë yan ɛ ŋa̱c ɛ gat Nathɛr ɛ kä thu. Ci na biɛt. Ko ya ŋa̱c ɛ na thu ci na biɛt. Wun kɔn diaal tin bum dɔ̱ŋ dee Nuɔr lär kä duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛɛl kä nhɔk ɛ Nuɔr kä diaal yikɛ li̱w kɛ thiri kɛ dhidɛ. Mɔ kɛl nɔ. Mëë cɛ rɔɔdɛ nyɔk waw rɛy Lɔkä. Mëë cɛ rɔɔdɛ nyɔk waw rɛy Lɔkä ni Pangak ni tɛ thi̱n däm mɔ. Mëë tɛ thi̱n mëë yɛ tuɔɔ. Ca Pajut ca ji̱ kɛ diaal akä näk kɛn. Ci na wä thi̱n kä social media i̱ wa bo̱r cäär i̱ wa a gat Pangak gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱nä. Ca kɛ nyɛl kä thi̱n. Täämɛ yɛ kɛ nyɔk ti̱ŋ nyɔk mëë yɛ kɛ joc. Ci na biɛt. Täämɛ yɛ rɔ nyɔk ni waw nyɔk. Nyɔk kɛ nyɛlä. Jɛn ɛ la̱tdun in ji̱ Bitiɛw la̱tdun cɛ jiäk mɛr wa̱a̱. Ko täämɛ kärɔ̱dan ku kui̱th ni kɔn kärɔ̱ ko Bitiɛw kui̱th ni jɛn. Ëë nɛy ti thikɛ ko̱r, ëë nɛy ti thikɛ ko̱r, ëë nɛy ti thikɛ ko̱r. Kɔn ti mɛ da̱k ko̱r, ko̱r bi ɛ lar kɛ thok kä yi̱ tɛɛr. Ma ko̱r bi ɛ tɛɛr ci bi lar ni kɛ thok lɔɔrä. Kɔn cuɔnɛ gat Nuɔrä, Nuɔrä da̱ŋ diɔ̱k cuɔnɛ kɛ näk. Kä kɔn Bitiɛw ta̱nɛ bitdä. Ko täämɛ ri̱w Bitiɛw kɛ li̱w ɛ kumɛ. Ɛ ko̱r banɛ mac banɛ thɔl banɛ lɛ wä pal nɛy ti kɔ̱ŋ ba lɛ wä kuoth nɛy ti kɔ̱ŋ. Ji̱n ci mac ci bi kuoth ram mi dɔ̱ŋ bɛ ram mi dɔ̱ŋ wä waŋ thilɛ. Ta̱a̱ mɔni nä gat Nuɔrä, gat Pangak, gat Nathɛr, gat Lɔkä. Li̱w kɛ tëk Bitiɛw. Ɛ kɔn ji̱ Bitiɛw ti kɔn na̱a̱k kɛ kɛn. Thuɔ̱l a larɛ ko täämɛ kuɛl ɛ kueth rɔ kärɔɔdun. La wä kur a rɔɔd pɔrtin ɛ yɛ gɔakɛ ɛ ŋän buɔ̱m ɛ ta̱a̱ kɛl ɛ Nuɔrä. Ɛn ɣöö ti kɛl ɛ Nuɔrä kä yi̱ nyiec na ŋum bi nyuɔth. Ma thin bi nyuɔth i̱ ji̱n ɛ Nuɔr. Kɔn Bitiɛw kɛ li̱w in general. Ko täämɛ kueth rɔɔdan thilɛ mɛ nyuɔth jɛ garɛ. Kɔn lɛn i̱ ca̱r kɛ mi na nɔŋ dee Nuɔrä dee kɛ jakä gɔaa lɔ̱ŋ. Duɔ̱p a biɛy mɔnä. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn näk ɛ. Ci gat Bitiɛw kärɔ̱. Ci gat Lɔkä kärɔ̱. Ci gat Akobo kärɔ̱. Kä ci gat Pangak. Ɛ kɛn gat Nuɔrä diaal. Ja̱ŋ mɔ mëë lat jɛn a wanɛ. Gat ma ta̱k kɛɛl cäŋ. Cɛ wee duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ. Gat ɛ lɛ a ruac thi̱n kä social media. Ku Junub. Ta̱a̱ mi nan ni thi̱n cɛ rɔ gɛr. Ni kɔn ma hukum na nɔŋ tɛ thi̱n president ma gɔaa ma nhɔk ɣöö Junubin diaal kiɛ South Sudanese. Bikɛ jal gua̱a̱ kɛl. Kiɛ mi nhɔɔkɔ bä kɔn ja̱a̱ŋ cakɔ dee ben Libya. Täämɛ mi nuŋ kɔ Libya bä kɔn ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɣöö ɛn cuɔ̱c nan cuc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä ɛ jɛn cuc kɔ kɔn ɛ kɔn dɔ̱ŋ thi̱n nakä Jinub. Ta̱a̱mɔ lɛ a ruac kɛ naath nuɔ̱ɔ̱rä mi cikɛ ben kɛ ɣöö jɛn ɛ ben kɛɛl dhɔl nuɔ̱ɔ̱r da̱rɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱r da̱rɛ tɔ̱nɛ a ka̱m piny kä mäni ɛ täämɛ jɛn ɛ tekɛ talata cuur ɛ cu bi dɔ wan mɛ. Cɛ wä mäni ɛ täämɛ kä kɛn kɛ friend kä Facebook cɛ wä mäni ɛ täämɛ thilkɛ. Kɛ jiökdan ɛ yɛ bi jiöcɛ kɛn ɛ kɛn la nakä kɛ. Kä naŋ dan ɛ ka̱m kä piny mɛ ba kul jiök wurɛ. Cakɛ ya jiön ɛnɛ ca jiath ma wurɛ nɛy ti bakɛ näk kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy dee kɔn ɛ ya näk kä Abiemnɔm ma ba cuɔl kɛ ɣöö na̱k kɛn ciaŋ ciɛ jɛn tuk gen ɛ wäŋ ni ji̱n. Cɛ kɛ jiök garɛ kä kɔn mäthni kä ya jiök thil kɔn mal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ruac mɛ ya la̱r jɛ nɛn nɛɛkiɛn gar mɔ gar mɔ gɔaa lakin gar nyal nuɔ̱ɔ̱rä jɛn a wanɛ. Kuɛ la wur dhɔr ya liɛtdɛ wur a wil. Nir yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal kä message mɔnɛ bia ja̱ kä raar ba wä liŋ nuɔ̱ɔ̱rä diaal i̱ kɔn ti tekɛ another country. Kä gan nuɔ̱ɔ̱r diaal i̱ kɔn bäk video dee mɛ jɛn mɛ bäl ɛ jɛ liŋ a pɔth te yɛn diaal.